Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Щӏыдодзэ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэр. Уэрэд жыӏэ гъуэзэджэт. ӏэлъын цӏыкӏури мыжьэ закъуэщ, закъуэныгъэр сэ къызохьэлъэкӏ. Сыстэджатэм ай, си псэр жысӏэнт, нэху щыхункӏи жэщри дэзгъэкӏуэн. Ноби макӏуэри, ныжэби макӏуэри, си щӏалэгъуэр сокӏуэр дауэ сщӏын? Дызэрызурэ кӏуа илъэсхэри, гъащӏэм щыщу ябжуи схуэмыбжын. Уэ къызоплъри, уоплъыхыжри, уи нэ фӏыцӏэхэмкӏэ уэ къыщӏоплъ. Уэ узэплъри сэрмырауэ, нэгъуэщӏ гуэру щытмэ сунэхъуат. Лэрыпс цӏыкӏури зэрощэщри, лъагъуныгъэ нэпсри къощэщэх. Зытещащэри пхырысыкӏыурэ, сыту фӏыщэ ӏейурэ услъэгъуа. ӏэлъын цӏыкӏури мыжьэ закъуэщ, закъуэныгъэр сэ къызохьэлъэкӏ. Сыслъэкӏатэм ай, си псэр жысӏэнт, нэху щыхункӏи жэщри дэзгъэкӏуэн. Сэ слъэкӏатэм ай, си псэр бжесӏэурэ, нэху щыхункӏи жэщри дэзгъэкӏуэн. Нобэрей нэтыныр къызэӏутхкӏэрэ уэрэд фызэдгъэдэӏуар зыгъэзащӏэр къыдэдэӏуну гукъыдэж къытхуэзыщӏа ди ныбжьэгъухэм къэфцӏыхужауэ къыщӏэкӏынщ. Атӏэ апхуэдэ макъ гъуэзэджэ зиӏар, цӏыхубэм фӏыуэ ялъэгъуар щӏэх ящыгъупщэжынукъым. Зи гугъу сщӏыр уэрэдус Щохъужь Хьэлым Долэт и къуэращ. Сэ сыпылъкъым Хьэлым дэсшэхыну, абы хуэдэ къамылъхуауэ, щымыӏауэ згъэӏуну. Атӏэ дегупсысынщи, ар щыпсэуам и пщэ кӏуэуэ адыгэ цӏыхубэ лъагъуныгъэ уэрэдхэр гум хыхьэу, псэм едэхащӏэу жызыӏэу диӏар хэт? Куэдым я цӏэ къитӏуэфыну пӏэрэ? Атӏэ щапхъэу къэбгъэлъэгъуэну ирокъу ӏэлъын цӏыкӏу уэрэд закъуэр, икӏи ар ящыщщ Хьэлым и цӏэр зэи мыкӏуэдыжын зыщӏахэм. Нэтыным и пэм деж езы Хьэлым и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам тӏэкӏу мащӏэми дыкъытепсэлъыхьамэ сфӏэигъуэт. Щохъужь Хьэлым Долэт и къуэр уэрэдус хъуну зэфӏэкӏрэ зэчийрэ Тхьэм къызэритар, уэрэд зытх, цӏыхубэ уэрэдхэр фӏы дыдэу зыгъэзащӏэу щытар, зыми емыщхь макъ гъуэзэджэ зиӏар къыщыхъуащ икӏи щапӏащ Хьэбэз районым хыхьэ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм. Ар зэрысабий лъандэрэ пшыналъэм дихьэхт, ар зи фӏыщӏэри пшынауэ ӏэзэ и анэ Хьэлимэтт. Пэжым ухуеймэ, гъэщӏэгъуэну зэхэушэрыхьа хъуат мы жылэм къыщыхъуа Щохъужь Хьэлым Долэт и къуэм и гъащӏэ мытыншыр. Зи сабиигъуэр зауэ нэужьхэм хиубыдахэм, зырыз дыдэхэм къанэмыщӏауэ, гъащӏэ тынш иӏауэ пхужыӏэнукъым. Пасэу вы зимыӏэм щӏищӏэ шкӏэхэм ящыщ хъуат мы щӏалэри. Къызыщалъхуа Али-Бэрдыкъуэ къуажэжьым щӏэнхабзэмкӏэ унэщӏэ къыщыдэувам, Хьэлым и гукъыдэжым нэхъри зыкъиӏэтащ, фӏэщхъуныгъэр нэхъ быдэ хъуащ икӏи балигъыпӏэм зэриувэу щӏэнхабзэмкӏэ унэм къыщызэрагъэпэща къэфакӏуэ уэрэджыӏэ гупым хагъэхьащ. Апхуэдизкӏэ гумрэ псэмрэ къызэщӏэзыӏэтэ макъ дахэ иӏэти, зэман дэкӏри, ирагъэблагъэ Хьэбэз къуажэм къыщызэрагъэпэща Адзииху цӏыхубэ ансамблым. Али-Бэрдыкъуэ и къулыкъущӏапӏэм художественнэ унафэщӏу ӏуэху щищӏэкӏэрэ, жэщи махуи имыӏэу и макъым зригъэужьт, уэрэд зэхуэмыдэхэр игъэзащӏэт. Макъамэ зэхилъхьамэ, сабийм хуэдэу псэ къабзэрэ гу къабзэрэ зиӏэ Хьэлым ар псоми яжриӏэнут, иригъэдэӏунут. Имыужэгъужыххэр и пшынэрат. Апхуэдизымкӏэ пшынэмрэ ар зеймрэ зэкӏэрыкӏтэкъыми, щыжейкӏи иӏыгъ къыпщыхъут. Езым къехъулӏа гуфӏэгъуэр цӏыхухэм ядигуэшт, ахэр игъэгуфӏэт, я гукъыдэжыр къиӏэтт. Езыми фӏы дыдэу илъагъут гъащӏэр, къызыщалъхуа Али-Бэрдыкъуэ, и къуажэгъухэр, здэпсэу лъахэ дахащэу зэчий зиӏэ и ӏуэхуфӏхэмкӏэ бейр. Мис а псори хэкӏыпӏэ яхуэхъуащ Щыхъущ Хьэлым и цӏыхугъэми, зэфӏэкӏми, зэчийми, хьэлэлыгъэмрэ жумартыгъэмри. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, ар зэи езэштэкъым, сыт щыгъуэ зэмани гукъыдэж зиӏэт, лэжьэным хуэпабгъэт. Мис апхуэдэу гурэ псэкӏэ и ӏэнатӏэм зэрыбгъэдэтыр, абы и щӏэщыгъуэр зэрыхуимыкӏыр, дяпэкӏи нэхъыбэ зэрыхузэфӏэкӏынур и щхьэкӏэ тетхэм ӏуэхум къыхалъытэри, тхыгъэм нэхъ ипэӏуэкӏэ къызэрыхэзгъэщауэ, Щыхъужь Хьэлым ирагъэблэгъауэ щытащ Хьэбэз районым Щӏэнхабзэмкӏэ и унэм щылэжьэну. Мыбдежым гугъу зэрызыщригъэхьа илъэс бжыгъэм и пщэрылъхэр абы пылъхьэншэу щызэфӏихащ. Уэрэдыпкъым макъамэ щӏэлъхьэным пасэу дихьэхащ Хьэлым икӏи и япэрей уэрэдыр дунейм къыщытехьар 1193 гъэращ. Абы и псалъэхэр зытхар езы Хьэлым и къуажэгъу, Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт усакӏуэ Шорэ Хьэсинт. Апхуэдэу, япэ дыдэ итха Си розэ уэрэдыр цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъу лъагъуныгъэ уэрэд хъуащ. Девгъэдэӏут а уэрэдыр зэригъэзэщӏатэм. Си псэм етӏуанэу си розэ дахэ ноби сыножьэр уэ. Уи нэ дахитӏым ӏэфӏу сыщӏэплъу сыбгъэдэсынущ сэ. Мы си гум псалъэу зэхуихьэсахэр ныпхуэсӏуэтэнущ уэ. Мы си гум псалъэу зэхуихьэсахэр ныпхуэсӏуэтэнущ уэ. Мазэр изыбзэу и щхьэм щолыдыр дэращ къыщӏепсыр уэ. Зэкӏэ сымащӏэу мэӏу уэрэдакъэр нэхъри къыстощтэ псэр. А псор зи лажьэр уи лъагъуныгъэрщ, уэращ си хущхъуэр сэ. А псор зи лажьэр уи лъагъуныгъэрщ, уэращ си хущхъуэр сэ. Узэратыну хъыджэбз зыпылъхэр умыгъэгугъэ уэ. Хыбзыщӏ къэнахэм мыбыры пщащэм зытомыгъэкӏуэд уэ. Лэгъунэр дахэу хуэзузэдащи, къакӏуэ къыщӏыхьэ уэ. Лэгъунэр дахэу хуэзузэдащи, къакӏуэ къыщӏыхьэ уэ. Хьэлым и уэрэдхэу зы цӏыхум, хорым, ансамблым ягъэзащӏэхэр мызэ-мытӏэу щатхащ республикэ радиом. Къэрэшей-Шэрджэс автоном областыр къыщызэрагъэпэщрэ илъэс тхущӏ щрикъум ехъулӏэу зэчий зиӏэ композитор Щыхъужь Хьэлим и уэрэдхэр Мелодия союзпсо фирмэм къыдигъэкӏауэ щытащ. Къыхэдгъэщмэ, Щыхъужь Хьэлим итхащ уэрэд тхущӏым нэблагъэ. Ущӏэдэӏупэмэ, мы дунейр Тхьэшхуэм зэриухуэрэ зыми зэхимыха макъамэр къащхьэщоӏукӏыр ди псы толъкъунхэмрэ псыпыхухэмрэ, жиӏэт абы. Хэхауэ курыт ищхьэ музыкэ еджапӏэ щӏэмысами, иужьым езыми зэрызиумысыжамкӏэ, абы дежкӏэ дерсыр, щӏэныгъэ хэкӏыпӏэр зыхэтыр зыдэлажьэ цӏыхухэрат. Хьэбэз ансамблым щыхэта гъэхэм ар ныбжьэгъуфӏрэ мэсхьэбэгъу хъарзынэрэ яхуэхъуат композитор зэчиифӏэхэу Даур Аслъэнрэ Сидакъ Сулътӏанрэ. Ди Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием ипэкӏэ щызэхэта уэрэджыӏэ гупым хагъэхьэри, мис абдежращ уэрэд усыр нэщызкӏэ лъэпкъ гъуазджэм еплъ щыхъуар. Абы хуабжьу къыщхьэпащ аргуэру Черкесск деж лэжьыгъэкӏэ зрихьэлӏэжа Даур Аслъэн, Иуан Мусэ, уэрэджыӏэ ӏэзэ Ужыр Назир, нэгъуэщӏ цӏыху зэчиифӏэхэр. Дапщэрэ жэщыбг нэгъунэ ахэр студием щызэхэса, я музыкэ творчествэм зрагъэужьу, зыр зым дэӏэпыкъужу, я гуфӏэгъуи я гукъеуи зэдагуэшу. Езы Хьэлым, Иуанхэ Мусэрэ Хьэрбийрэ, Ужыр Назир, Хьэсанэ Римэ, Луценкэ Лидэ сымэ зэдежьууэ уэрэдыщӏэхэр жаӏэу радиокӏэ къыщаткӏэ зэхэзыха, абыхэм дихьэха цӏыхухэр аргуэру письмокӏэ къыщӏэлъэӏут а уэрэдхэр къытрагъэзэжу аргуэру зэ къатыжыну. Атӏэ едэӏуам я лъэӏукӏэ къат уэрэдхэр зыгъэзащӏэхэм мычэму яхэтт Щохъужь Хьэлыми, ипэкӏэ зи цӏэ къисӏуа и лэжьэгъухэри. А псори и нэӏэм щӏигъэкӏтэкъым хэгъуэгу радиом и музыкальнэ редактору апщыгъуэм щыта, Хэку зауэшхуэм и ветерану щыта Эбзеев Щэхъымбий. Сызэхэзых псори акъылэгъу фыкъыздэхъуну къыщӏэкӏынщ, Хьэлым ди областым фӏыуэ къыщацӏыхут уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэу жысӏэмэ. Абы адыгэ уэрэдхэмрэ цӏыхубэ уэрэдхэмрэ зэчий ин хэлъу зыми емыщхь и цӏыхубэ макъ дахэмкӏэ игъэзащӏэт. Ди хэгъуэгум къинэмыщӏауэ, Щохъужьым зыкъыщигъэлъэгъуащ щӏыпӏэ куэдым. Дэнэ дежи абы цӏыхубэр зыбгъэдишэт, ӏэгуауэ инкӏэ ахэр къыпыкъуэкӏыжт. Мис абы къыхэкӏыу зыщыдгъэгъупщэну ӏэмал иӏэкъым Щохъужь Хьэлым хуэдэхэм я цӏэр, я лэжьыгъэр ди лъэпкъым къыгуэпхмэ, а лъэпкъым и гъащӏэр уныкъуа зэрыхъунур. Езыр пасаӏуэу, игъуэ нэмысу дунейм ехыжами, щыӏэщ и макъыр, и уэрэдхэр зыхъума фонотекэ, архивхэр. Союзпсо зэпеуэхэу, фестивалхэу Ставрополь, Тэн ӏут Ростов, Москва щекӏуэкӏахэм абы къыхуагъэфэщащ япэ нагъыщэ зиӏэ дипломхэр. Польскэ Цӏыхубэ Республикэм и Закопане къалэм къыщызэрагъэпэщауэ щыта къэралыбэ ӏуэрыӏуатэ фестивалым и лауреати хъуат. Мис апхуэдэу щытащ иджыри зи макъ щӏэщыгъуэр икӏи хъарзынэр республикэ радиом куэдрэ щыӏуну дызыщыгугъ Щохъужь Хьэлым Дулэт и къуэр. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нэтыныр зэлъэщӏэдгъэхьэным иджыри зэман къытхуэнащи, ди гуапэу фыкъыдогъэблагъэ уэрэдус Щохъужь Хьэлым Долэт и къуэм игъэзащӏэ уэрэдхэу Линэ, Си дахэкӏей, Фатӏимэт, Уэр папщӏэ жыхуиӏэхэм федэӏуну. Ахэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхащ. Аращи, дотӏыпщ макъыщтэр. Набдзэ щӏагъхэм щӏэлыдыкӏыу уи нэ цӏыкӏухэр гуфӏэу щӏоплъ. Соплъыхункӏэ нэхъри зыпщӏыхуай. Ей, лъагъуныгъэр сыбгъэщӏащ, си псэм ӏэфӏу ухэпщӏащ. Линэ дахэ сэ къыздэкӏуэ уей. Схуэмыщэхуу схуэжымыӏэу жэщи махуи си гум уилъщ. Лъагъуныгъэр сыту гуащӏэ уей. Ей, гущӏэм уи цӏэр къыхэнащ, Линэ жысӏэу сыкъэнащ, Линэ дахэ сэ къыздэкӏуэ уей. Лъагъуныгъэр зэщӏигъаплъэу уи нэкӏуэплъхэм гуапэр изщ. Зыпщызгъэнщӏкъым услъагъухукӏи уей. Ей, лъагъуныгъэр гухэлъ ӏэфӏщ, уэ пщӏэ псори сэ нэхъ сфӏэфӏщ. Линэ дахэ сэ къыздэкӏуэ уей. Си гухэлъыр схуэжымыӏэу лъагъуныгъэм щэхуу сес. Сысымаджэщ уз симыӏэу уей. Ей, уи гупсысэм сигъэткӏуащ, си нэр ису си фэр кӏуащ. Линэ дахэ сэ къыздэкӏуэ уей. Ей, уи гупсысэм сигъэткӏуащ, си нэр ису си фэр кӏуащ. Линэ дахэ сэ къыздэкӏуэ уей. Май розэ дахэ, уэ уи лъагъуныгъэр. Sepejante, Hanewata, Hasa. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, фэ федэӏуащ уэрэдус Щыгъужь Хьэлым Долэт и къуэм игъэзащӏэ уэрэдхэу «Линэ», «Си дахэкӏей», «Фатӏимэт», «Уэр папщӏэ» жыхуиӏэхэм. Ахэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхащ. Фэ федэӏуащ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж. Узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.